Шупашкар администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп хулара 3 ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана садра вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ кӗҫӗнреххисене те вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Ача сачӗсем тӑваҫҫӗ пулин те черетре тӑракансен йышӗ чакмасть. Ҫакӑ ялтан куҫса килекенсем йышлӑ пулнипе те ҫыхӑннӑ, палӑртрӗҫ хула администрацийӗнчи эрнесерен ирттерекен ларура. Ҫулсеренех ашшӗ-амӑшӗ 9000 пепкене ача садне илме заявлени ҫырса парать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 7500 пепке пуҫласа ача садне ҫӳреме пуҫланӑ. Халӗ Шупашкарта пӗчӗккисем валли тепӗр 10 ҫурт тӑваҫҫӗ. Унта 2000 ытла вырӑн пулӗ. Алексей Ладыков малашне те ҫӗнӗ ача сачӗсем тумаллине палӑртрӗ. Благовещенски микрорайонта тата Алькеш поселокӗнчен ку енӗпе ҫӑхавсем нумаййине шута илмелле. Ларура ҫавӑн пекех коммуналлӑ тытӑмри пӗрлехи информаци тытӑмне пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл тӗп хулари 1550 ҫурта пӗрлештерӗ. Вӑл шыв, ӑшӑ тата электричество приборӗсенчи информацие пӗр вӑхӑтра тата пӗр вырӑнта пуҫтарма май парӗ. Ҫапла майпа кӑтартусем уҫӑмлӑрах пулӗҫ. Тытӑм ҫитес уйӑхран ӗҫлесе каймалла.